Иугӕр Кировы районыл дзурӕм, уӕд ма уын фехъусын кӕндзыстӕм, Елхоты иу азы дӕргъы цы кинотеатр кусы, уый тыххӕй дӕр. Ахӕм фадат бынӕттон цӕрджытӕн фӕзынд федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Уӕрӕсейы кинойы фонд хъӕуты кинотеатртӕ байгом кӕныны тыххӕй радих кодта фӕндзгай милуантӕ. Фыццаг рӕстӕг адӕм бӕргӕ гуылф кодтой ацы бӕстыхаймӕ, фӕлӕ рӕстӕг куыд цыд, афтӕ киномӕкӕсджыты нымӕц зынгӕ къаддӕр кодта. Ныр боныгон ӕмӕ ӕрвылбоны кинойы сеанстӕм зӕгъӕн ис ӕмӕ ничи цӕуы. Бирӕтӕ зӕгъынц, киномӕкӕсӕн экран ӕгӕр гыццыл у, кӕмӕн та йӕ зӕрдӕмӕ репертуар нӕ цӕуы. Кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый йеддӕмӕ ма равзӕрд иу фиппаинаг. Кинотеатр ӕмӕ культурӕйы хӕдзар баиу кӕныны хъуыды кӕд йӕ рӕстӕджы уыди раст, уӕд абон афтӕ зӕгъӕн, дам, нӕй. Кинотеатр хъуамӕ концертный залӕй уа хицӕн. Стӕй куыд, куыд ӕмбӕлы, зӕгъгӕ, афтӕ йӕ зӕгъон, уыцы требованитӕ цы ис кинотеатртӕм, афтӕ конд куы уаид, уӕд, мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕмӕн дӕр дзӕбӕх парахат креслойыл ӕрбада, стыр экранмӕ кӕсгӕйӕ, Мӕнмӕ гӕсгӕ фӕхуыздӕр уыдзӕнис уӕд. Фӕлӕ ахӕм нӕхи залмӕ куы бакӕсӕм, уӕд нӕ экран дӕр гыццылдӕр у, бирӕ адӕм читӕ нӕм уыдысты, уыдон зӕгъынц, уӕ экран дард у, гыццыл у, мӕ цӕст дӕр исгӕ кӕнынц. Ацы фарста дзырддаг сси нӕ республикӕйы культурӕйы министрады. Йӕ аиуварс кӕныныл рахастой уынаффӕ. Кинозал ахӕсдзысты культурӕйы хӕдзары дыккаг уӕладзыгмӕ. Уый та ратдзӕн фадат сфӕлдыстадон къордтӕн сценӕ суӕгъд кӕнынӕн. Афтӕ сӕм фӕзындзӕн фылдӕр рӕстӕг хи кусыныл. Ног залы экран сӕвӕрдзысты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Ног фӕткмӕ гӕсгӕ кинотеатр скусдзӕн ног азы. Йӕ кусджытӕ ныфс дарынц, уӕд цӕрджытӕ разӕнгарддӕрӕй кӕй цӕудзысты ардӕм, уый.